كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله عليه الصلاة والسلام. ХӀара вара как раз вайца вийцинарг Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас. لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Шу иман кхочуш хир ма дац, шун шу хӀава боху, страсти, шун дезаш долу хӀума, шу страсти эр ду-кх вай цунах. То есть шу лаам ас деана долу хӀуманций догӀуш ца хилахь. То есть сан суннатций, ас деана долу динций цхьатерра шу страсть, шун дезаш долу хӀума цхьаьний догӀуш дац, и соответствовать деш дац, и шу иман кхочуш хир дац боху. حديث حسن صحيح. رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. Боху, но даӀиф ду шуна хьадис. Иза довза деза, но хьехамаш беш дийца а веза шуна хьадис. МаьӀна нийса ду, ша иснад слабый ю. И цхьаъ ду кху юкъа, единственный слабый. ХӀара ду вайн иза. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Элчано олуш хезира суна боху. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла, къудси хьадис ду шуна: يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. ХӀай Адам кӀант, хьо соьга доьхуш мел ву боху ду шуна. ما دعوتني, хьо соьга доьхуш мел ву, хьо соьга доӀанаш деш мел ву боху ду шуна иза. ورجوتني, хьо соьга сатуьйсуш мел ву боху ду шуна. Раджа дуй, раджа, сатийсар. Хьо соьга доьхуш мел ву, хьо соьга сатуьйсуш мел ву. غفرت لك, ас хьуна гечдийр ду хьуна, على ما كان منك, хьоьхь даьлла долу хӀуманан, любой ледарло, доккха а, жима а бен яц цигахь. ولا أبالي, ас цуьнан чот йийр яц. Чот йийр яц боху ду, суна проблема яц и боху санна хӀума ду шуна иза. ХӀинца хаза нохчийн маттахь аьлла ца хаьа суна и, ас хьуна гечдийр ду, и суна хӀума доцу хӀума ду хьуна боху санна хӀума ду шуна и. Кхеттий вай? يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, لو بلغت ذنوبك عنان السماء, хӀай Адам кӀант, хьан къинош достигнуть дича, хьан къинош кхаьчча, عنان السماء, عنان облака боху шуна, марханаш тӀе кхаччалц хьан къинош хилча боху ду шуна иза. ثم استغفرتني, ахь соьга юха гечдар дехча, غفرت لك, ас хьуна гечдийр ду хьуна, يا ابن آدم, кхидӀа боху. ХӀай Адам кӀант, إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا. ХӀай Адам кӀант, хьо суна къематдийнахь тӀевеача, къематдийнахь хьо суна тӀекхаьчча, بقراب الأرض, قراب, приблизительно, почти боху санна ду шуна. بقراب الأرض боху аьлча, хӀара дуьне санна боху ду шуна. Кхетий вай? ХӀара дуьне санна خطايا, къинош долуш. Хьо суна тӀевеача, ثم لقيتني, хьо суна юха тӀаккха тӀевеача, لا تشرك بي شيئا, суна ширк ца деш. Ширк ца деш. Соьца цхьа а ширк деш, цхьа а хӀума ца лоьцуш, тӀаккха, لأتيتك بقرابها مغفرة. Со хьуна дуьхьал вогӀур ву хьуна, и дуьне санна приблизительно иштта боккха къинхетамций. مغفرة, къинхетамций, гечдарций, ас хьуна гечдийр ду боху ду иза. То есть хьо суна шорта къинош долуш, дуьне дуьззина къинош долуш, хьо суна къематдийнахь тӀевагӀахь, соьца ширк дина а воцуш нагахь санна, хьо суна тӀевогӀий, гечдар ца дехха ахь, хӀума ца дехха ахь, хьайн къиношций велла хьо, ширк ца дина-кх ахь. Хьо иштта суна вогӀий нагахь санна, ас хьуна иштта боккха къинхетам бу, и дуьне санна, хьан къинош санна, кхин доккха хьуна гечдарций хьуна дуьхьал вогӀур ву хьуна ша боху. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. والحمد لله رب العالمين.